Bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopanoli. Bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopano. Abale bwelani, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, abwelani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer, lero pa 30 November 2023, subtopic chibale ndi chibale. Genesis chapter number 42, ndiwerenga verse number 25, 26, 27 ndi 28. Baibulo ikunena kuti, ndipo Josefe adalamulira kuti adzadze zotengera zawo ndi tirigu ndi kubweza ndalama zawo aliyense mthumba mwace ndi kuwapatsa phoso la panjira. Ndipo anatero nawo. Ndipo anasenzetsa abulu awo tirigu wawo nachokapo. Ndipo pamene wina wa iwo anamasula thumba lake kuti adyetse bulu wake pa chigono, anapeza ndalama zace, taonani, zinali kukamwa kwa thumba lake. Ndipo iye anati kwa abale ace, wandibwezera ine ndalama zanga, taonani, zili kukamwa kwa thumba langa. Ndipo mitima yawo inawadera iwo, nanthunthumira, natembenukira wina ndi mnzake kuti, nchiyani ichi Mulungu watichitira ife? Haleluya! Dzulo tinali pano, timanena kuti kuphunzitsa mtundu. Believer, mtundu wanu kusoweka malesoni, abale anu akusoweka aphunzitsidwe, ana anu akusoweka aphunzitsidwe. Nde pali mitundu mitundu ya maphunzitsidwe. Ena kwalankhula samamva, ena kwakalipira sasintha, ena mukakhalanso chete sasintha. Joseph adayipeza njira. Choyamba adawalandira, kudawakalipira, adawanjara, adawamangisa, adawayika ndende masiku 3. Atabwera adadziwa dzamuna dza nkhanza zija dzabwera, njala yaumbutsa. Kumuyang'ana Rubeni mene akuyang'anikira, nkhope itagwa ndi njala. Mudziwa njala imaondesa njala. Muyang'ana Simeoni, kumuyang'ana Levi, dzamuna zimene zinkatsutsana ni maloto zija dzabwera nkudzamgwalira Joseph akuti, muchoka kwanu, mwabwera, mwabwera, mwabwera kudzazonda dziko, akazitape, mufuna muononge dziko lathu. Believer, gawo lonse lija Joseph amafuna aphunzitse umunthu. Mudziwa pali kamtundu kena umunthu kulibemo, mulibemo umunthu, khalidwe kulibeko, khalidwe dzochitika dzombwambwana dzokhala ngati nyamanyama ali anthu, kukoma mtima, dzifundo, umunthu weniweni kulibe, olo kupereka moni satha kumtundu. Abale anu, abale anu dzochitika dza amakhala ngati nyamanyama. Abale anu, abale anu khalidwe kulibe. Ino mmachita kunena story, kwathu khalidwe kulibe. Afunika phunzisidwa. Ena abale anu mbava, mbava, kumangoba mbuzi za anthu, khalidwe alibe. Ena ati amadalira inuyo chifukwa chakuti muli wapamwamba, muli pa udindo. Eti amachita mosimbwa kwambiri kumudziku kuti a achemwali alipo ku UK, a bambo anga ndi afumu, a brother anga ni mphunzisi, m'bale wanga ndi wa polisi, ndi msilikali, ndichita china chilichonse sanga ndimange. Kuteku kudziko kuno ena kusimbwa asweka phunzisidwa. Ndiye Joseph lesson imene adayipeza ndikuamanga kaye wanjata onse aja, kuponya mkaidi. Munthu ni munthu, kuwawa umamva. Wamanga 3 days ndende kwa remand, 3 days kumva upeteka, wina aliyense kuyang'anizana, koma akuluakulu mumva bwanji kutentha? 3 days. Enanu abale anu akukuzunzani kopse, kukuzunzani abale anu mpaka na pano, mpaka na pano zinthu zanu zatsika ndi abale anu, sidzikuyenda, sidzikuyenda. Ma brothers anu sidzikulongosoka, ena ni ma sisters anu, ena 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 ndi akumtundu kwanu, sidzikuyenda, akuyipisirani mbiri zinthu zanu, akungogulisa. Mudayesera kuti muwete mbuzi zidakwana kale 60, koma abale anu kumangozigwira ntchiremu mpaka na zonse zatha. Malo mudagula kale poloti, koma abale anu kumangogulisa zitsulo zanu. Malata amene mudagula kuti mumange chinyumba chachikulu chimashoni, abale anu agulisa malata aja. Bwanja ndi sister wathu ameneyi. Pena pake ndimati ndinene, kofunika kuanjaritsa, kwamangisa, akhalemo ndendemo, kakhalako mezi 3, kakhalako chaka chimodzi, kakhalako 1 week. Kwanjaritsa ndi lesson, ndi phunziro, sikuti mwagwa. Aa, Joseph adamangisa bale yake 3 days, sikuti Joseph adagwa pachonadi kapena kuti chikhulupiriro chatsika. Aa, kudali kuwaphunzitsa umunthu, adziweko kukhala ndi anthu, adziweko umunthu, kupereka ulemu, adziweko, adziweko. Ndikuti mudziwe anyamatawo adaphunziradi. Atachosa day yachitatu, kwachosa, kwayika pokha ngati paja paja pamene ankalankhula nawo padali wotanthauzira. Sizikutanthauza kuti Joseph amalephera kumva chilankhulo chakwawo, amamva ndithu, koma padali wotanthauzira kuti abalewo asandziwe msanga kuti ndi Joseph, chifukwa kadamva pamene akulankhulira ngati Maisraeli, Maheberi aja, kadadzifunsa, ah, ni Muijipitinso amene akumva amene tikulankhulira? Ndi padali wotanthauzira basi. Akamanena Joseph chilankhulo cha Chiijipiti, wina john kumamasulira mu Chiisraeli kuti Maisraeli adzimva zimene mfumu akunena. Iwo aja akanena uja nkudzammasulira, nkudzamuuza Joseph. Joseph kuti akumvaru, akumva. Akamalakwisa uyu Muijipiti mene akutanthauzira Chihebiri, Joseph amadzonera, a apa champhonya Chiisraeli, Chihebiri champhonya. Kudziko kunotu anthu alipo. Alipo. Oh, haleluya! Iso ndi lesson yapadera. Alipo. Tili tokhatokha pano, Amalawi okhaokha, Tiulalikira nanso tokhatokha pano English dzopita kuti mpaka notanthauzira abwere. Palibepo mzungu, mzungu palibe yayi. Nanga tokhatokha titati mwina kapena kuti tili kwa Angereziko bola, kapena kuti ntchali tchimo alimomo mwina anthu 5 ori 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 ori, ori Chichewa sakumva bola, Akakhala munthu mmodzi, kumtengera translator kuti iwe takhala pa mpando ofanana ndi uyo, kuti zimene ndikunena udzungumuza iyeyo mkutu mwake. Koma dzoti ima apa, ima apa, pamene tchali tchimo mzungu ndi mmodzi, dzinadzinso dzinadzi dzinadzi ndidzanenene kutsogolo kwapa tili madzana Mulungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Baibulo ikunena kuti amuna aja atachoka ndende, ataphunzitsa Josefe, atamangisa Josefe, adayamba akambirana. Tidachimwira m'bale wathu. Okhaokha akuluakulu, mukuona mmene tamangidwira? Amati ye eti tabwera dzazonda ife. Ati, "Ah-ah." Koma chifukwa chani tamangidwa? Wina ati, "Ah, zimene tidachita kwa Joseph zija zikutitsatatu, minyama iyi, minyama. Tidachite bwino akuluakulu ya mudachite." Ruben afika, "Ndidakukuuzani kuti chonde chonde mwana tisapange zimene mwaona magazi ache mwana uja. Mwaona tuvutika mazunzo onsewa, tidachita choyipa dzana, kupanika konseku tidachita choyipa dzana." Akukambirana okhaokha, ndi lesson kuti akambirane kuti azindikire umunthu kuti adachimwa, adanjatidwa. Believer, kumangisa wina ndi phunziro. Mangiseni m'bale wanu alongosoka, osati kuti simukumfuna kapena kuti mufuna kuti akafe kundendeko. Aa, asinthe, asinthe. Kumangothesa mabanja a anthu, kumangoba amuna a anthu, kumangisa pang'ono, kumangoba mbuzi za anthu, kumangochita ndewu, kumangobaya anzake ni mpeni, njatiseni pang'ono. Kumangogulisa mbuzi zanu, kumangogulisa malo anu, agulisaso za, njatiseni pang'ono. Mumange, apolisi amfinye, amuongole. Believer, sudagwe, mmangise. Joseph adamangisa, adanjatisa. Atanjatisa, umunthu udapezeka, adambakambirana, "Tidachimwira m'bale." Ambuye akuthandizeni, believer. Ambuye akuthandizeni. Ena mukuvutika, mukadabwera kalekale, koma abale anu atha kukutsitsani, abale anu kukuonongerani mbiri, abale anu, abale anu mapoloti agulisa, abale anu zokhudza kwambiri kuwapasa bizinesi, abale anu sakulongosolaso ya anza blaza izi, anza blaza izi zona. Ah, palibe kanthu, zathu izi amwene. Inu, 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 longosolani ntchito, Kampani inde nja blaza wanu, koma simungagwire modzipereka. Ndalama zonse mwaononga, antchito sadalandire ye. Mamiliyoni angati amene mwadya ma salary aena? Ah, mpachi mwene pano apa imwe kukufunsa bwanja. Ah, mwene pena pache padangosokonekera ndalama atatha kumweramo, pena pache padangosokonekera ndi ah kuti kusadalandire. Alipo angati maweka zonse? Ah, alipo 44 kusadalandire. Kuiwerenga ndalama yachi kuti usajalandire mamiliyoni amene yetu asweka aphunzira amene kukhululuka mukhululuka, koma muwanjaritse, mumange pang'ono, njaritseni aphunzire. Haleluya! Lero tikunena kuti chibale ndi chibale. Ena amanena kuti chibale nchipyera. Mundimva? Chibale sichimatha, chibale sichimatha. Banja ikhoza kutha, chisiki chikhoza kutha, chinzache chikhoza kutha, kamunkakondana bwanji ndi aneba zikhoza kusokonekera. Ndinene pano, chibale ndi chibale, and chibale ndi chipsera. Ena dati chitsiru chilichonse chili ndi mwini. Ndi miyambi itu imene tikuphulisa lero. Malemba onena kuti Joseph atamva meeting ya abale akukambirana, "Abale, tidachimwa, tidachimwa, sidachite bwino, tidachimwa. Bale wathu tidamchimwira, tidamchimwira kumvula mayala, tidamchimwira, tidamchimwira kumponya dzenje, tidamchimwira, tidamchimwira kumgulisa ndi Ismaeli, tidamchimwira." Ndiye wotanthauzira Joseph adamuuza kuti akunena kuti adachimwa. Haleluya! Malemba anena kuti Aisraeliwa, Ayudawa, ana Yakobo awa amaganiza kuti Joseph sakumva, amaganiza kuti sakumva. Ndiye Joseph adamva zonse, adalira, misozi idagwa m'maso mwace, akulira Joseph. Kenako, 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 kenako akwauza kuti, "Chimodzi chokha chimene ndingakuzeni, Mmodzi ndi njala. Inu mupita mukasiye chakudyachi, koma wina atsala kuno, wina atsala kuno. Mukamabwera mubweresa Benjaminiyo, mng'ono wanuyo. Ndi malemba anena kuti adammanga Simeoni. Mwakagulu konse kaja adasankhula Simeoni kuti Simeoni abakakhalabe m'prison. And cholinga cha Joseph, amafuna abalewa kuti njala isazunze. Kusala kwa Simeoni, amafuna khale mchikumbu mtima, abwere mwansanga adzatengenso chakudya china. Chibale ndi chibale, pena kuoneka ngati dzankhanza, koma afuna thandiza mtundu. Pena kuoneka ngati akalipa, koma afuna thandiza mtundu. Pena kuoneka ngati kapena diso lache njofira, libe chifundo Josefe, koma afuna udyese mtundu. Pena kuoneka ngati mwina abale aja afika pokaika, mkulu amene ngoyipa, koma sikuyipa, auphunzitsa mtundu. Adammanga, adanjara, adansiya m'prison Simeoni. Amuna onse aja adapasa zakudya. Chibale ndi chibale. Akunena bwanji Joseph? Ati adzazireni matumba awo, aliyense mudzazire. Apereka matumba awo kadzima 70 kg zija, aliyense kuzidzazira pakana kukamwa. Ati ndalama zawozo musazitenge, muziyikenso kukamwa kwa matumba awo. Chibale, chibale. Izizi sizidachitike kwa wina aliyense, zidachitika kwa awa Mahebiriwa. Why? Chibale. Ndimafuna ndinene, abale anu adachimwa, inde, adakukhumudwisani tsiku lina, adachita zopanda mutu tsiku lina. Ndinene pano, chibale ndi chibale, musachite kuchitheseratu. Chibale ndi chibale, akusowabe thandizo lanu. Chibale ndi chibale. Adachita mwano, inde, aononga chuma chanu, inde, agulisa poloti, inde. Chibale ndi chibale, asowabe thandizo lanu. Mutaphunzisa, musamulekelere. Mutaphunzisa, musaataye. Mutaphunzisa, musadule phazi. Ena chifukwa choti adachimwira, phazi adaduliratu. Si Chikhristu, si Chiyuda chimenechi, si Chihebri. Ukamphunzisa, udzimulonda, kodi akutsatira bwanji lesson imene idamphunzisa? Kumuyang'anira bwinobwino, kodi akumapanga bwanji ma practicals ache? Kodi asintha bwanji? Akuzitsata bwanji? Kodi akunenanso bwanji? Akuchitanso bwanji? Kodi kaumunthu kabwera? Kodi khalidwe ilipo? Chibale ndi chibale, ndi chipyera chibale. Ndimati nene, musalekerere amwalira. Ndimati ndinene, musanyanyalire afa. Tangoalangani, tangoanjatisani, kenako mwamasulitse, mwachitirebe dzokoma mtima. Mukasiya choncho, zedi zinthu zasokonekera paokha, sangapange kanthu. Chibale nchipyera. Tili modzi, mwana Mulungu. Joseph adati, tatengerani zakudya, apaseni, muchite kudzadza matumba, musagulise yayi, musagulise yayi. Ndi amuna achiijipiti adalowa nkhokwe kutenga chithumba cha Rubeni, kuchidzaza kukamwa ndikubwezeresa ndalama zace pamwamba pa thumba. Chithumba cha Levi kuchidzaza, chithumba cha Yuda kuchidzaza, chithumba cha Isakara kuchidzaza, chithumba cha brother wakutuja kuchidzaza. Adadzadza matumba awo onse nde nde nde, nkutenganso ndalama zawo zija nkuzibwezera. Kandi chani ndalama za Chihebiri? Kodi ni madola omwewa? Ati dola atu nja America atu abusa. Kodi kumeneko ndalama zawo nchani? Ni mapaundi ichani ndalama za Chiamerica zajeni zachi? Haleluya! Sinapiteko. Ndikapitako ndidzakuwuzani. Ena achangu mundiuziratu kuti abusa, kumeneko si dola, ndi yakuti temutidziwisa. Koma tidzapitako, Mulungu adzagwiritsa ntchito inu, ife tidzauluka mpaka na kufika ku Israeli, tidzaonamo mudzi wa Davide. Ndidzakuwuzaninso nekuti ndikunena pano ndili kuno ku Israeli. Ati koma ndi abusa, chikhulupiriro chanu nchachikulu, nchachikulu kwambiri, chachikulu. Believer, adabwezera mapaundi awo. Adabwezera malandi awo, adabwezera makwacha awo, adabwezera mamitikazi awo, makwanza awo, adabwezera chibale. Mudziwa, zilipo zinthu zina m'bale wanu simungamgulisire. Pena pake zikumadabwisa kwambiri, chilichonse tingugulisana, eh? Ufa woti akaphikire mwana mpaka nakuyezerana pakeji. Mundigulatu, mundigula, ikhala bwanja da ndi 1100 edu per kilo ufa. Mufuna makeji angati? Inenso ndasanawo chepa ya mwati wapo lijiwana munafirike jiwu kwana mundichita 3300. Zilipo zina zitisagulisane ati mpaka nakugulisana ndiwo zophikaphika, Ani nagula nsomba uku ndiye muna mungogula tata apa akulirani. Mugulisana, mugulisana, mugulisana nsomba zophika, mugulisana, mugulisana masamba orendera, mugulisana, mugulisana therera yophika kale. Zundidabwisa ine chibale ichi. Kamtundu kena sikachitana chifundo, kamtundu kena chilichonse ndi bizinesi, kamtundu kena sikamapasana zinthu, kamtundu kena sikamagawana zinthu, kamtundu kena sikamadyera limodzi. Ndimati ndinene, Muheberi amadziwika ndi kudyera limodzi komanso kugawana zinthu, kupasana. Zilipo nyengo zina wina amakhala kakasalibe kanthu, akusoyeka kupasidwa, kuthandizidwa. Chibale, chibale, mwana Mulungu, ndife abale. Tikamapemphera limodzi chonchi, ndife abale. Mundimva kaya? Tidzitha kudyera limodzi, tonse ndife ma believer. Tidzithanso kuthandizana, tonse ndife ma believer. Mundimva kaya? Ena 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 kuipa mtima gwa. Tithandizane kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Mudziwa, mukaumisanso mtima kwambiri osathandizaniyo ku ntchito ya Mulungu, adzitumikiwa adzithandizidwa ndi akunyanja. Zotsatira zake akajoyina satanism. Iwo adzaona ngati ndi Mulungu apasa ndalama zina zimene atumiki akupasidwa zakujoyina naso ku midima. Kodi nchifukwa chani dziko lere oyera mtimanso akuwumira, kuwumira? Sadakhalepo ndi day imodzi yokha kuti tithandize mtumiki, palibe. God payo, Ambuye alemekezedwe, koma ntchito imafunikanso chuma. Ndikulankhula kwa wina wake, ndifuna Mulungu akulankhule kwa mpilipilifa. Chibale ndi chibale, timathandizana. Chibale ndi chibale, timapasana zinthu. Chibale ndi chibale, timakankhana. Si zonse kugulisana, zisonse kuti abasi ndigula ndikutakata pano. Apena tidzipasana. Heberi amarero, amarero Heberi. Haleluya! Khalani konoko mantima. Mtumiki wina mmudzi mwanu muja amatumikira bwino koma gona njala. Ndikudziwa si mpingo wanu, si mbusa wa ku church kwanu, koma ndife abale, ndife abale. Ndi chipyera ichi, tonse akhristu tithandizane, tithandizane. Tikamulekerera, ndinene pano, tikamulekerera kumidima kumthandiza, ndipo iye ifata kupemphera kwambiri, adzaona ngati kumwamba kwayanga. Ndalama zomwezo zimpangisa kujoyina satanism, mpaka na maloto ache nkumasintha, osadziwa kuti ajoyina. Zachitika chifukwa chani? Gulu ya Josefe yauma mtima. Wina ikuti ajoyine, tokhatokha talephera kuthandizana. Anthu aja amabwera ngati achifundo, amabwera ngati Masamariya, amabwera ngati odzakukankha, osadziwa kuti afuna kujoyinisa ku midima. Tikachedwa oyera mtima, zitumiki ambiri akhala ku nyanja. Tikachedwa oyera mtima kuthandizana tokhatokha, ndimati nnene pano, azitumiki ambiri akhala satanism. Tikachedwa oyera mtima, nafenso oyera mtima tili nadzo zinthu nkhokwe, tithandizane. Mabanki muli chuma. Tithandizane, tithandizane, ntchito ya Yawe ipite chitsogolo. Tithandizane. Ana m'bale wanu sakuphunzira, athandizane apite msukulu. Ma school fees avuta ma university mu, ku sekondari, ku primary. Tithandizane. Ana anzathu, ana mtumiki wakuti ku sukulu dzakanika pano, sowa ngakhale yoti amulipire ku sekondari, nako ku sekondari zadula. Ndimati ndinene, abale anga, tonse ndife abale, tigwirane pamkono, tithandizane, tithandizane kuti anaja aphunzire. Tithandizane, tithandizane. Njala yalimba ku dziko langa, anthu asachite kufa njala. Muli kunjako, adakutumizani Yawe pacholinga. Tigwirane pamkono. Chibale ndi chibale, chibale ndi chibale, ndi chibale, ndi chipsera, ndi chipsera, ndi chipsera. Achewa anati chitsiru chilichonse chili ndi mwini. Mwina amakupemphani kwambiri, koma ndi chanu, ndi mwana wa m'bale wanu basi. Ndibwereze, mwina akhala akukupemphani, alibe kwina wolowera, ni m'bale wanu. Mthandizeni, musatope naye. Mtumiki ameneyo ni mtumiki wanu, Mulungu akupasani inuyo, ende ni mwana wanu, musatope naye. Chitsiru chilichonse chili ni mwini. Ndi mbusa wanu, mdyeseni beni, musatope naye. Ndi bambo wanu, ima naye ni beni. Paulo anati, "Ngati sindine mtumwi kwa ena, koma kwa inuyo ndine mtumwi. Ngati sindine mtumiki kwa ena, koma kwa inu ndinu mtumiki." Musatope naye. Chibale ndi chibale, chitsiru chilichonse chili ni mwini. Ndi bishopu wanu, ndi intercessor wanu, ndi mlaliki wanu, ndi m'bale wanu, ndi sister wanu. Ndikuchita chokukudandaulirani. Ena munapanga chiganizo kuti sindidzanthandizanso, ndikudandaulireni. Chibale ndi chibale, kanchakuthupi, kanchakuuzimu, chibale ndi chibale. Ena munachita nena sindidzampasaso uyu, ndikudandaulireni. Chibale ndi chibale. Joseph atiphunzitse, mtima utapweteka, misozi kugwa m'maso, adati, "Adzazireni tirigu matumba mwawo, ndalamanso mwabwezere." Ndikudziwa mtimanu kupweteka, mtimanu kupweteka, abale anu sadachite bwino. Mtimanu kupweteka, mabrothers anu sadachite bwino. Mtimanu kupweteka, mtumiki wina amene mumandalira sadachite bwino. Mtimanu kupweteka, ukupweteka, ukupweteka, misozi ili patsaya, upweteka. Ndinene ine, chibale ndi chibale. Imanawo ni beni, musatope nawo, athandizeni. Tisiyane pamene palero mpaka na mawa. Get ready, Zomba, Zomba mawali ndi Zomba, Zomba pampondapo, Zomba. And tsiku linalo Mangochi, Mangochi, Mangochi. Wiki ino ndi azomba, Mangochi. Inu amene muli muzombamo, inu amene muli mmachingamo, inu amene muli mbalakamo, ngati nkotheka, kodi kufupi kwanu ndikuti mungathe bwera pa Zomba Primary pamponda, bwerani maso ni maso, phaphapha. Mangochi, Mangochi, Mangochi. Tikakumanenso kumene timakumana kuja. Haleluya! Malo ene ndikuwuzani, ndilumikizana nawo akumangochi, tikumana pale. Nditengenso mapo, tipemphere. Atate, chibale ndi chibale, and chibale ndi chipsera. Chitsiru chilichonse chili ndi mwini. Joseph atiphunzitse, mtima ukupweteka, akulira, atamangitsa, adathandiza ndi kuwapasa zakudya ndi kuwabwezera ndalama. Chibale ndi chibale. Lolaninso ni mwana wanu uyuyu athandize mtundu, athandize ntchito ya Mulungu. Chibale ndi chibale. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.